U-Andile ubeke phansi umnxeba ngomsindo emva kwaloncoko noyisemncinci. Kodwa wayengazi ukuba lento yayingenzanga nje ingxabano nesankxwe phakathi kwakhe notatomncinci wakhe. Yayivuse into yayifihlwe ixesha elide. Uthe kwiveki elandelayo waphindela kowabo eBhayi esiya kuziphendulela ngobuqu ngalomba. Etintela ukuxoxa imiba ekhaya efowunini. Ngethuba evela kubulisa endlini echaza kuba ufikile, uthe xa ingena emotweni waqwalasela ukuba kukho imvlophu ebomvu yayibekwe efestileni yemoto yakhe yangaphambili. Uyithathile wayivula. Ngaphakathi kwakukho ifoto kaBongani noNolita. Emva kwale foto kwakukho umbhalo othile. Uguqule ifoto kwangoko ke u-Andile. Efunda lo mbhalo kodwa ewufundela ngaphakathi. Emveni koko wabonakala enomsindo nangakumbi. Khawuniboleke indlebe ndikuchazele ukuba kwenzeke ntoni. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicilela ase-Powerhouse Media Productions. Balilona elithi Isidima Sekhaya. Khawulonwabele. Eli libali elingasingiselwanga ntweni okanye mntwini. Koko ikukufundisa, ukuxhobisa nokonwabisa. Ibali eli kunye nabalinganiswa ngamagama aqanjiweyo ukutyebisa umyalezo webali elo. Uthe akugqiba kufunda lo mbhalo awubhalwe kuloo foto u-Andile wabheka-bheka ecinga ukuba hleze ngambona umntu oshiye lo mvlophu emotweni yakhe. Ngelishwa akazange ambone, kodwa kwasuka kwakhala unomyayi wakhe efonelwa inombolo angazange wayibona ngaphambili. Kubani ngoku lo? Andile, hello. Andile. Hello, ndithetha nobani? Ukuba ufuna uyazi ukuba kutheni wonke umntu wasefemelini yakho ifuna ukuba utshate noNolita. Mna ndithetha nobani? Khangela kwi-ofisi kaBongani, ubhuti wakho. Khangelisise. Uza kuyifumana inyani kamnandi. Uyayazi nendawo afihla kuyo izinto zakhe ezingaziwa mna ngumuntu. ndithetha nobani njengoba uthetha ngezinto zikabhuti wam? Utatomncinci wakho angayazi le ncoko bendinayo nawe. Siyavana, uqiniseke ukuba akayazi. Hello. Madoda kumhlola lo. Ndizifikela. Ndiyafika ndinazo neeyure ezimbini nilapha. Sekusenzeka izinto. Noba kuthiwani, ikhona into enokurhawuka ngalo mtshato endingxanyelwe kangaka ngawo. Khona ngubani lo ndifowunelayo? Wazi ntoni? On second thought, mandiye kule ofisi kabhuti ndiyokukhangela uba yintoni kanye lefihliweyo. U-Andile ufike wema ngaphandle kwisakhiwo soshishino likabhuti wakhe, ejonga ntsho kwi-ofisi kabhuti wakhe. Waqwalasela ukuba iifestile ze-ofisi yakhe ngoku zazijikwe nombala zimnyama. Kodwa the akuqwalasela wabona ukuba kukho ukukhanya okukodwa ngaphakathi. Kwaye lo mntu wayemi kule ofisi wayemi emva kwefestile. Kubani wayefuna ukuba u-Andile atshate noNolita? Kubani wayefihla imfihlo kaBongani? Kwaye ingaba ilifa likaBongani lalisiso isizathu sokwenene, okanye kwakukho into embi nangakumbi yayifihlwe ngaphakathi kulo mvlophu, okanye kolu sapho? Hello tatomncinci. Ke Andile. Andikwazi uthetha ngokukhona nje into endibambileyo. Ndingakwazi uphinda ndikufowunele xa ndifika endlini okanye kusasa ngomso. Andifuna nokudibana nawe. Mamela apha kaNdile. Igama likaBongani likhulu kakhulu kuneli lakho. Oh Danci. Cinga kakuhle ngaphambi kokuba uthethe. Andile, sikubhebheza amazinyo kwethini.
kwaye ngenxa yoko kufuneka sikhusele oko kushiyekileyo. Danci, kutheni ngathi kukho isinyanzeliso kule nto? Ingaba mhlambi kukhona into endingayaziyo? Mva nje rhoqo xa ikhala ifowuni yakho sixoxa ngento enye, yaye ndithetha into enye. Ndisatsho nangoku andizukutshata noNolitha Usabhebheza amazinyo kodini. esona sizathu sale nto ifihlwayo. Usabhebheza amazinyo. Yaye le nto ndiqonda uba mandize ngokwam apha eBhayi. Ndizokuziphindulela ndibuze yonke le mibuzo ndifuna ukuyibuza. Yile nto ndisithi Danci, ndizawuzama ndidibane nawe ngomso. Bendingazi uba ngozwi lakhe ngolu hlobo wasekuseni ukuba ndiyaqonda. Kodwa ngoku khona nje into endisebhiziyo kakhulu. Andifunanga kuyibeka ifowuni. Ndiyakucela Danci, masithethe ngomso. Andile, uze wazi ke ukuba usithathi esi sigqibo ngokukhawuleza, ziwazi ukuba uzawuphulukana nayo yonke into ekudibanisa nosapho. Siyavana Andile? Aziba yintoni le ubhuti angazange andixelele yona? Nangelithuba elele emandlalweni wokufa ke wayendibiza ecaleni andixelele mhlawumbi uba kukhona into ethile ezawusokolisa xa egqiba kusweleka. Andithi sikhona isabelo andishiyele sona kwishishini lakhe, kwizindlu zakhe nakwizinto zakhe. Ngoku kutheni befuna nditshate uNolitha mhlawumbi? He, ayi mandingacingi isathana. Ingaba mhlawumbi bafuna nditshate noNolitha aze mhlawumbi agwintwe siphinde sibuyisele izinto zonke ekhayeni? Yintoni le ifihlwe ngulomfo? Mandingene kule ofisi ekuya ndisenazo nezitshixo zongena khe ndiqonde kakuhle ukuba yintoni le yenzisa nkqenkqwe. Ziveki nje ezimbini ubhuti ebhubhile okanye simngcwabile, sesixoxa ngolu hlobo. Khona into endingayaziyo, yayikhona undonakele. Mandizame ndidibane naye nonolwazi ngomso khe ndimncine ngemibuzo. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Ungaqhagamishelana nathi kumakhasi ezonxibelelwano apho khangela iPowerhouse SA Media ku-Instagram, Facebook, TikTok naku-YouTube. Ungalibali kaloku ukusubscribe apho, kodwa sithi okwangoku enkosi ngendlebe.